Hajde da prvo poslažemo kockice. U praskozorje života, dakle, uzvišeni i svemogući prvo stvori univerzum, kosmos. U kosmosu stvori planetu, na planeti stvori brdo, u brdu stvori stijenu, na stijeni stvori drvo, a ispod stijene stvori vrelo. Potom uzvišeni stvori i čovjeka. Pa čovjek ovoj planeti dade ime Zemlja, ovom brdu na zemlji dade ime Lipničko brdo, ovoj stijeni u brdu dade ime Radakova stijena, ovom drvetu na stijeni dade ime Bor, a ovom vrelu ispod stijene dade ime Radakovica. Čovjek utaba stazu do izvora. Pa mene ovakvog kakav jesam i koji se već duži niz godina lomata po ovim vareškim brdima, svake godine bar 2-3 puta noge nanesu na ovu stazu, pa njom koračam sve do izvora. Dođem ovdje, pa pijem, kušam i mirišem ovu vodu Radakovicu, a nadasve slušam njen žubor i pamtim ga. Podsjedim potom malo na ovom kamenu, iskoristim priliku da zamolim uzvišenog stvoritelja koji sve ovo dade, da nam da bar toliko uma, razuma i pameti, pa da znamo sve ovo očuvati. Jer sve dok se čuje žubor ove vode Radakovice, i za nas nade ima. Prestane li, ne piše nam se dobro. Iskreno se nadam da će mi molba biti uslišena. Pa poradi toga ja kada polazim odavdje ne kažem zbogom, nego kažem doviđenja, vodo Radakovice, doći ću ti opet.
Samo za vas. Iz užeg lokaliteta Gornje Borovice, vaša vareška balada.